resaman nou'n tann nonm paspor idantite oubyen identity passport, something that belongs to you, or nou'n tann the journey. E zisteman, dan topik konversasyon, i sa ki nou pou koze la bomaten. Nou pe koz byensir lo sa pti liv ki apel Paspor Idantite, nou'n tann nonmen, be ki vreman bi par deryer sa pti liv, akoz ki ou bezwen annan enn sa pti liv dan ou posesyon? Zisteman, koz avek nou, parey ou labitid, anvoy ou kestyon, sizesyon ki ou annan. E mon de envite ki'n zwenn mwan la bomaten, i de koordinater proze, se byensir Madanm Cécile Kalebi. Madanm Kalebi, bonzour. Bonzour, Carole. Koman sa va? Mon tre byen, mersi. Ou byen fer wikenn? Yes, tre byen. E Cécile in ganny akonpannyen ozordi par lot koordinater sa menm proze, Msye Gabriel Essack. Bonzour, Msye Essack. Bonzour, Carole. Koman sa va? Mon byen, ou menm? Byen fer wikenn? Yes. Lontan pa trouv ou. Mon la menm. Lontan pa tann ou. Mon la menm. La menm menm. E Madanm Kalebi, en figir familye isi lo Bonzour Sesel, en pti pe partou, ase familye. E zisteman, nou pe koz en pti pe lo paspor idantite, oubyen an Angle nou koz lo identity passport. Looks like a passport, me selman i pa tro vreman sa enn ki nou pe dir. Lekel ki'n konmans avek sa lide, linisyativ li menm? Well, anefe, en tel livre koumsa i egziste dan lezot pei, parey Sid Afrik, i annan enn deza. E lide deryer li, se ou paspor, i en keksoz ki ou servi pour ale, parey ou dir an Angle, journey. Ou servi li, i en keksoz presye ki ou kit ek ou, ou veye, ou okipe. Alors, ti sa konsep ki nou ti pe vin avek. Pour fer li en dokiman ki bann zanfan pou vwar li konman en dokiman enportan, e zot pou kit li a ker pour zot. E nou'n deside pour nou antreprann li dan sa, pour fer li enteresan, akoz parey ler ou get li, vre i get parey en paspor. I get parey en paspor. E i annan landrwa ladan kot ou personaliz li, i vin pour ou. E sa ki nou ti anvi ki sa bann zanfan, oubyen kanmenm bann adilt, i gard sa konman en dokiman ki tre enportan pour zot. E parey mon dir, landrwa kot ou bezwen met, ou kapab met ou pti portre, ou gard li. Parski sa ki dir, some things that belongs to you, ou met li dan ou sak, ou gard li avek ou leker byen menm. E keksoz ki i annan, en bon pe keksoz, anefe, ki i annan ladan, e byensir, i konmans avek son avanpropo, e byensir, i annan tou keksoz ki nesesit en landrwa ki petet ou perdi, ou pa konnen ki ou pou fer, ki bann en pe lo listwar Sesel, e osi, e tou en lantouraz ki par deryer sa enn liv, i annan son konsep, i annan son tradiksyon, i annan nou, byensir, i ganny son, konn landrwa kot i ganny enprimen, e osi son bann portre. Nou koz en pti pe lo sa lantouraz, ki mannyer zot in asize pour travay lo la. Ok, nou ti konmans avek en teks Angle, ki ti annan en travay egzistan avan, mon krwar, kot Expo. Mon krwar ti annan en dokiman ti'n prepare pour Expo Dubai. Me ti annan serten morso ladan nou ti tire, epi nou konplemant li avek bann bout ki manke. E answit, nou'n azout portre, annan serten portre ladan ki personnelman mon'n al tire, nou met ladan. Epi nou'n fer bann verifikasyon ale vini. Epi travay osi in konmanse pour fer li, akoz i an trwa langaz, Franse, Angle, Kreol. Donk, prezan, pli gro travay se ki ou bezwen fer sir ki translation i fidel. Ok? E sa ki zot anvi. Egzakteman. E sa ki ou'n dir an Angle, bezwen menm zafer an Kreol, menm zafer an Franse. Dan menm sans. E problenm, annan ler ou ganny retar akoz, si ou'n fer, ou konnen, annan ler sa bann travay en pe organik. Dan lesans ki i annan nouvo keksoz ki antre dan sa premye teks orizinal ki Angle. E ler ou sanz, e paralelman, i annan tradiksyon Franse, tradiksyon Kreol ki pe go on similtane. Tou sanzman ki ou fer dan sa teks Angle ki nou get li teks baz, ou bezwen anmenmtan fer dan de lezot teks Franse, Kreol, e pran letan, epi annan bann lezot verifikasyon, parey bann term laten, syantifik pour laplant, etsetera, pour zannimo. E sa osi i pe pran en pe letan. Donk, en pe travay. Ya, i pe travay. Akoz nou pe fer en dokiman an trwa langaz similtaneman. Donk, i pran letan, i pran konsantrasyon, e ler ou pe anvoy sa teks kot sa grafis, ki dayer Madanm Marianne Lobcher, mon fot espere mon pe pronons son non byen, i annan en gran pasyans, e annan ler i annan bann koreksyon ki ale vini, rekorize en mo, en fraz. Donk, akoz Ki nou ti pe esey fer, se ki nou fer sir ki sa en zouti pe al dan lanmen zanfan lekol sirtou. E nou le fer sir ki i korek. OK, ti annan serten pti anomali istorik, etcetera, ki nou bezwen cross-check a sak fwa, non syantifik, etcetera. Donk nou pa kapab met fot dan lanmen zanfan lekol. So, bezwen fer sir ki travay i korek, as much as possible, konman dir Angle. Konmsi i annan en bon pe va-et-vient avan ler sa i fini sorti. Yes. I annan senp keksoz, par egzanp, mon ti al tir portre Lema, paviyon. Sa enn kot Peace Park. E ou al de fwa, trwa fwa, napa divan, Lema. Paviyon pa flote. En senp legzanp. Ou pa realize pour dir, OK, pour tir portre paviyon, ou bezwen get it right. Alor, mon krwar mon al trwa, kat fwa. E divan, granmersi kot biro kot nou ete, mon war cross, ou war paviyon, yeah, mon gete Lema. Ben, ou bezwen taye, letan ou war sa. Yeah, ou bezwen taye, ale. Ale kamera, whatever. So, yeah, mon bezwen legzanp. Annan ler pour prepar en pti dokiman, ler ou gete pti. De trwa zour selman. Me en pe travay ladan e ou bezwen get, fer keksoz byen. E la, Msye Sak, la, ou war li byen sa paviyon la. Wi, sa zour divan ti bon. Divan ti bon, e ou ganny li byen menm. E ou sa ou ganny li tou son longer, byen menm. E zisteman, epi nou koz en pti pe, zisteman, nou koz paviyon avek tou son bann kouler, nou koz osi lo preanbil nou Konstitisyon. Savedir pour en etranze ki pe vini oubyen pe al Sesel, eski ou krwar i neseser pour li annan enn sa dan son posesyon, oubyen plito Seselwa? Mon krwar sa dokiman i servi, sa ki fer li en dokiman enteresan. I kapab anmenmtan donn lenformasyon nou dimoun, parey nou dir, me selman a etranze osi. Si i anvi konn plis, ou konnen parfwa zot vin en semenn, en semenn edmi, kekfwa i pa ase pour zot al dekouver sa bann landrwa, oubyen konn bann landrwa ki enteresan pour zot al vizite. Alor sa osi i servi konman en gid e donn zot en pti lenformasyon, en souvenir ki zot kapab menm al avek, akoz en keksoz ki enteresan avek sa paspor, parey ler ou al dan bann pei ek ou paspor, ou ganny en stamp ki montre ou'n sorti dan pei, ou'n al tel pei. E osi avek sa livre la, bann landrwa ki ou al vizite, ou kolekte en stamp. Sak sa bann landrwa ki ladan, ou pou ganny en stamp ki pou demontre ki ou'n vizite. So, i vin konman en souvenir osi, en memwar konmkwa ou'n vizit Sesel e ou'n al vizit sa bann landrwa. Parey nou dir, looks like a passport, eski i vedir ki zot in travay paralelman avek dan Departman Imigrasyon pour kapab pibliy sa? I pa vreman, rezondet ki pli gro, i get parey, me selman i pli gro avek la ki nou paspor in move lo sistenm biometrik. I pa vreman annan sa feel parey nou paspor ki nou kapab dir ofisyel. Me selman nou ti anvoye nou propozisyon kot Departman Foreign Affairs, kot Imigrasyon osi. Pa'n vreman annan sa gran problenm pour dir pour pibliye en keksoz. Me se son non ki pe fer li. Sa, wi, konmsi identity passport. Identity passport. Me selman son konteni, otomatikman ler ou ouver, i pa vreman, i keksoz diferan. I keksoz diferan. Sof premye paz kot nou, ou bezwen met ou pti portre. Wi, me even sa kote ler ou gete, i annan en ta lenformasyon ladan ki normally, ou avek la, parey sa nouvo sistenm, i pa parey, i pa parey ditou mentenan. Wi. Savedir, ek tou sa travay, Msye Sak, parey ou'n eksplike, ou bezwen vey divan, ou bezwen fer va-et-vient, tou en antouraz, konbyen letan in pran zot pour met sa? Fasilman plis ki en an. Wi. En an sote. Akoz anmenmtan, i annan lezot keksoz ki ou pe fer. OK? Pandan ki translation pe fer, ou pe fer lezot keksoz, petet travay i antre, ou pa kapab respond there and then, akoz i annan lezot keksoz ou pe fer, ou prioritize. Me i vin en travay long alen, parey nou dir an franse, akoz ou konnen ou bezwen fer sir en text, OK, i korek. E sa bann dimoun osi ki pe fer translation, i annan ki, i osi annan zot travay pour zot. Epi ler ou fini translation osi, i annan proofreading. Ou konpran, ou bezwen fer omwen minimum, ou kapab fer de proofreading lo la. Wi, e akoz ou konnen travay bezwen donn de lizye. De dimoun i cross-check. Akoz ou menm ou pa pou war fot. Wi, akoz at one point ou bezwen larg dan lanmen dimoun, les zot gete, ou konpran? E nou sanse, mon pa tro le konmans nonm non bann dimoun akoz ou per ki ou manke. Ou konpran? Me selman, zot non i ladan zot tou, e en gran remersiman pour zot akoz san zot kontribisyon, san zot kolaborasyon, sa paspor pa ti pou dan ou lanmen bomaten la. Me selman, sa ki nou kapab dir, e parey nou tou nou konnen, in pas dan Lakademi Kreol, e si in pas dan Lakademi Kreol, konmsi Franse, rien à craindre. Tou zafer i sipoze. Apre, Carole osi, kekfwa en keksoz ki'n fer li pran letan. Ou konnen, en proze koumsa i enteresan. Prezan, parey zot dir, lapeti vin an manzan. So, avan nou ti'n konmanse konbyen paz, mon krwar, ti pou en dizenn paz. Apre pli nou, apre in grosi, nou kapab dir, anmezir ou mazin keksoz ki enportan pour mete, lenformasyon, nou osi ganny bann sizesyon par lezot nou bann koleg dan Lenstiti pour Kiltir. I enportan ki nou ganny sa premye volim ase konkret, or lafason ki nou ti pe anvizaze pour sa proze sorti. So, sa osi in donn li son pti, in pas dan sa en an, akoz nou kontinyen mazinen, be pa ti a byen nou azout sa, akoz nou pe azout sa, ou pa pe azout sa. So, i ti enteresan, e mwan osi, mwan menm, mon'n aprann en bon pe keksoz. Keksoz ki nou pa ti konnen, mwan osi. Pa ti konnen, an alan. Yer, mon fer li mon devwar, mon asiz avek, letan ou pe dir koreksyon teks Kreol, mon dir, wow, konmsi Kreol, napa en landrwa kot mon war en fot, mwan. Mwan osi, sa, mon asiz avek, mon pas lo la, mon dir, wow, this is something, akoz i annan en pe lenformasyon ki mwan osi mon pa ti konnen, e ladan, ki mon pe konnen byen menm dan 1500, sepa konbyen, mon dir, manman, tou sa la ti ladan. Dan sa kourt zistwar ki annan dan sa de paz, me selman, there is a lot, lot to learn, pour keksoz ki nou pa ti konnen byen menm, e tou keksoz, zot in pran en pti pe, nou gete, en pti pe dan tou. Zot in fer si, zot in met ladan, ou'n koz lo sa premye volim, savedir i annan en dezyenm volim pe vini? Well, nou pe regard son, ou konnen avek nou pe bouz lo sistenm, pe soutenabilite, nou pe gete si nou pou kontinyen enprimen oubyen nou pou bouz lo son versyon digital. So, sa i bann konversasyon ki nou pe fer pour nou kapab kontinyen avek sa proze, akoz nou annan keksoz ki pour lonterm, nou anvi ki sa dokiman i la e toultan i aksesib, e alor sa i sa bann en pe bann diskisyon. E parey mon'n dir, nou ti bezwen lans li, so i annan lezot sizesyon ki nou ti'n ganny demande pour nou enkli ladan, me selman i pa'n posib. Alors, avek sa sizesyon pour fer li vin digital, kekfwa i ava annan posibilite pour azout plis. E osi nou anvi kit li sa sistenm enteraktif, akoz sa ki enteresan. Ou ale, ou a fer sa bann vizit, e mon ti a kontan remersye osi bann partener ki zot sit i osi dan sa liv, akoz zot repons ki ler mon ti anvoy mon mail pour dir si ou kapab kree en stamp pour bann zanfan ki vini, ou bann dimoun ki vini ek zot pti paspor, zot in kareman, san ezitasyon, menm anvoy design kot nou pour dir nou si sa i ok, si sa pou byen, ou krwar i pou sorti byen. Ti fantastik. Wi, ti fantastik sa repons ki mon'n gannyen avek nou bann partener, parey mon kapab dir, sit Vallée de Mai, zot ti dir mwan zot deza annan zot estamp, regarde si sa pou ok, oubyen zot bezwen fer en lot, kot mize listwar osi, nou a devlop enn pour mize menm, spesifikman enn pour lorloz osi, akoz zot obor kanmarad, sa de sit. So, pour mwan, i en repons, sa ki zot in pare pour nou, very fruitful, very, very fruitful. E tou sa bann landrwa kot Madanm Kalebi pe dir lorloz, nou mize listwar, zarden botanik, nou torti zean, nou bann fler nasyonal, menm nou zannimo, menm Kato Nwar, mon vwar ladan, en ta keksoz i annan ladan dan sa premye volim, nou kapab dir, alors, something that belongs to you, me selman kot nou pe dir li dan journey. Mon mazinen, akoz i vin parey en journey. Akoz ou konmans avek ou bann premye paz ki sort of met ou lo sa, met ou an preparasyon pour sa semen. Vreman, i annan bann keksoz parey ou'n dir enportan, ou preanbil, ou lim nasyonal, ou paviyon. So la, i pe ekip ou pour pare. Apre, ler ou ariv dan milye sa liv, i dir, ok, prezan met ou pare, la ou pe al lo ou vwayaz pour al vizit ou bann sit ki annan valer istorik, kiltirel, natirel pour ou konman en Seselwa. E alor, sanmenm sa ki nou apel li en vwayaz. The Journey. E byensir, i pe ganny mete kote li. I pou an vant, i pe donnen, ki bann ki son prosedir? Ok, pour bann zanfan lekol, sa nou'n donn dan bann lekol. Annefe, semenn pase, mon driver in al fer tou bann vizit kot bann lekol. In al fer The Journey. In al fer, li in al fer The Journey pour al delivre bann paspor ek bann zanfan lekol. E nou annan an vant pour bann adilt ki le kot mize listwar, dan nou museum shop, nou pe vann li a en pri 100 roupi. E nou annan nou trwa langaz, Angle, Franse, Kreol. ki pe fer ase byen, zot in konmans fer en pe lavant dan letan zen. Konmsi in konmans vann la? In konmans vann depi le 29, nou'n konmans vann en bon pe, e i pe al byen, i pe al byen, nou annan bon repons par piblik, en. Even etranze ki pe aste, nou krwar. Etranze osi 100 roupi? 100 roupi, wi. E nou krwar i en dokiman ki dimoun pou vreman anvi met enn dan zot koleksyon, mon mazinen. Msye, sa se avoka keksoz? Wi, i apel sa dokiman, nou apel li identity passport, paspor idantite. Mon ti le dir en pti keksoz lo zafer idantite. Sa i en dokiman ki, hopefully, i ranforsi sans lapartenans ver ou patri. OK, akoz ou annan ou armwari nasyonal, sa ki nou apel coat of arms ladan. Ou paviyon, national anthem, ou bann senbol nasyonal. E i ede pour konpran ki ou ete konman en Kreol, konman en Seselwa. E mon pe swete ki i a vin bann eleman inifikater, ki anmenn nou en pe pli pre konman bann Seselwa. I konsolid nou, akoz idantite annan plizyer nivo, ou annan ou non Carol, sa ou idantite personnel, me i annan pwennvi idantite nasyonal. E idantite nasyonal osi, annan ler se ki, dan ler bann definisyon idantite, se ki sa ki ou idantifye ou avek. Me nou pe swete ki i annan dimoun ki petet i annan nou bann eleman kiltirel, ki i annan dimoun i pa konfortab avek. OK? Ou a fer sa ki ou anvi, par egzanp, OK? E pour promot serten valer kiltirel oubyen serten eleman kiltirel, i annan serten dimoun i pa partisipe, i pa ladan, i pa santi li alez, i pa idantifye li avek, pour plizyer rezon, mon pa le al dan detay. Me alor ki sa pti liv ladan, i annan nou bann senbol nasyonal ki enportan e ki laplipar ou gete bann senbol ki sorti dan lanatir. Ou war nou zwazo, nou zannimo, nou war nou fler, fler, et cetera. Savedir, parey Angle dir, from the outset, ou war pour dir, ekoute, be sa, en pei, en popilasyon, en sitwayen, sitwayennte ki met gran valer, gran lenportans, par egzanp, lo zot bann, sa ki zot bann resours natirel, zot, i annan eleman lanvironnman, proteksyon, konsyantizasyon. So, e ler ou get sa bann senbol, sa bann swa ki nou fer pour met an valer nou kiltir, nou idantite, i sorti prealableman dan lanatir ki Sesel, anfen, i renonmen lo la. E nou pe mazinen ki sa i a, ou konnen, ler nou pe travay avek bann zanfan, i enportan, akoz zot demen ki porter nou kiltir, ki porter nou idantite. Sanmenm sa nou pe sey, nou devlop sa pour ki zot konpran zot sours, kot zot sorti, ki zot rasin, ou konpran? E ki petet zot prezan, zot ava anmenn sa pli devan konman, konnen, konman bann porter, bann gardyen nou leritaz, nou leritaz, nou patrimwann. Parey nou. Sa i en bi prensipal, sa pti liv. Eski i annan ase pour lademann, zisteman? Sa, mon krwar, i ti en konversasyon ki nou, ti en konversasyon ki ganny diskite, sa. I ganny diskite, Msye Jacques ti'n deza mansyonnen ki once sa i tonbe, i paret i pa pou ase sa ki nou'n anmennen. Nou pe vwar ki i pou fini ase vit e nou pou bezwen fer demars pour enprim ankor en pe e fer desann pour lademann, akoz repons parey mon pe dir ou, Carol. Very, very positive, very fruitful. Kantite, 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 e menm ou pe bat ek dimoun ki pe demande, be kote nou kapab ganny enn, kote nou kapab aste, zour nou ti fer son lansman, le 23 Zen, there and then, ti annan dimoun ki ti ale, ti pe rode, ti ale, ti al rod zot kopi. So, nou mazinen, nou pou war, nou pou bezwen enprim en pe. In pran mon latansyon en kantite, mon'n asiz avek, mon'n vir paz par paz, e mon'n menm lir tou. Be selman, annou koz lo sa lansman li menm, nou ti fer bann serten distribisyon, la pe al dan lekol, apre dimoun pe aste. Ki zot pe tande dan zot zorey? Ki bann reaksyon piblik? Ki pour bann ki'n fini ganny zot kopi? Well, nou pe ganny bokou keksoz, lenformasyon pozitiv. Nou'n anmenn bann dimoun ki fer tour guide, ki pe ale, ki pe pran kopi, akoz i annan lenformasyon ki vreman enteresan pour zot kapab pas ek zot kliyan. Avek bann lekol la, nou ava esper sa semenn, akoz nou delivre li semenn pase. So sa semenn la, nou ava espere pour regarde ki bann aktivite ki bann lekol pe mazinen pour fer, ki bann aktivite nou kapab fer ansanm pour nou kapab donn plis piblisite, valorizasyon sa dokiman. Me selman zour son launching deza ti lenpak or avek feedback ladan ti pozitiv. ki en pe letan i ti demann en dokiman koumsa pour vin lo marse, e sa i enn nou bi, pour asire ki nou annan, parey nou dir an Angle, cultural materials, ki nou kapab met a laporte piblik pour zot konsonmen. Akoz nou bezwen annan sa bann lenformasyon deor, e vi ki nou ti en sosyete lontan ki bokou nou bann kiltir, leritaz vreman oral, i enportan ki nou annan sa bann diferan platform pour bann dimoun kapab asimile, ganny akse avek, e sa i enn nou bann bi kot Lenstiti Kiltir. E zisteman, eski i vedir ki ti annan en mank en dokiman koumsa isi Sesel? Wi, i annan en gran mank, e petet mon kapab mansyonnen, nou dan prosesis fer en dokiman, akoz tou kou nou dir fodre montre manrmay kiltir, leritaz Seselwa. Me annan ler nou pa realize ki petet sa bann ansenyan, zot pa bann spesyalis dan patrimwann, dan leritaz. Annan ler kekfwa nou konpran en pe patrimwann, leritaz, nou pran li for granted. Nou mazinen lezot dimoun osi konpran. Alor nou dir, be ekoute, fodre ansenyen, be zot fer li tan byen ke mal, konm dir Franse. Alor nou realize ki'n ler pour nou prodwi en dokiman konsekan. Ladan i ava annan kantite eleman nou leritaz, ki en liv, vedir en liv ki nou pou anmenn tou bann spesyalis lokal ki konn leritaz pour nou, nou pou fer li, nou met ansanm avek ladan, mon krwar nou pou esey rod led en pedagog. Akoz mon mazinen en textbook, nou fer en textbook aktyelman. Pa zis en liv ki annan lenformasyon ladan, me en textbook ki en ansenyan i kapab aplike dan laklas, i kapab servi dan laklas, e nou le travay avek bann pedagog, bann spesyalis ki montre nou koman nou devlop en zouti pedagozik. Sa bann lenformasyon leritaz, nou le tourn li an bann zouti pedagozik ki bann ansenyan kapab servi dan laklas, akoz ou annan liv chemistry, maths, physics, et cetera. Mon napa en liv lo patrimwann, lo kiltir, lo leritaz. So, sa en travay ki nou pe komanse pour nou kapab met plis zouti dan lanmen bann ansenyan. E nou pe mazinen osi sa i kapab akonpanny bann video osi, sipor, e petet apps, mon pa konnen, bann keksoz ki dimoun kapab interact avek, nou kapab ganny dimoun kapab devlop sa bann kalite platform, wi. Ki nou bezwen servi teknolozi ki manrmay i pli kontan, alez avek. E nou war pour dir i annan, e nou pe al dan sa direksyon pour nou prodwi, parey PS in dir, plis materyo, bann, anfen, sa cultural materials. Ou annan materyo dan lanmen, i kapab video, i kapab apps, i kapab liv. E sa i bann record osi, gard record. Akoz ler nou koze, parey pe dir lontan, se tradisyon oral, e nou fer kantite travay anmas tradisyon oral, kaset, nou record dimoun, et cetera. E in ler prezan pour fer en sistenm, rod resours, partaz sa, met a laporte piblik, tou piblik. Partikilyerman zanfan lekol. Zanfan lekol. E demen si keksoz i leve, en zanfan ki byen, in byen ganny son lenformasyon, i kapab reponn en kestyon. Petet in bat ek en etranze ki pe fer en vizit, en zanfan i la, etranze pe demann en kestyon. I santi li alez, konfortab, pare pour reponn sa kestyon akoz i konnen sa, i konn sa larepons. I plis ki sa, i plis ki sa. Ou konnen idantite. Idantite en gran zafer. Si ou pa konn ou rasin, ou flote, prezan ou bate dan divan, e dimoun i kapab redir ou par isi, par la, e an menm ler ou absorb lezot kiltir, annan ler ki petet i fer ou dimal akoz i pa adapte avek kot ou sorti, ou zeografi, et cetera. Alor, si ou en pe pli ankre, konpare dir en bon lankadreman kiltirel, en bon lankadreman edikasyonnel dan ou patrimwann, dan ou leritaz, i fer ou pli solid konman en dimoun. Ou konnen, i paret ki ou konn ou paran. Kekfwa ou konnen dimoun, i annan zanfan, malerezman, ki pa tro konn zot paran, e sa, ou konnen manrmay i annan ler difikilte. I menm zafer sa, i menm paralel. Ki si ou pa konn ou sours, ou pa konnen kot ou sorti, annan ler nou pran sa alalezer, fodre ou konn ou sours, fodre ou konn sa. I serye sa, i profon. Alor si i donn sa dimoun, i donn sa zanfan, i donn sa dimoun plis konfidans. Mon koumsa, mon sa, ou kapab debout, ou stand strong, menm si ou pe al aletranze. Ou konpran, en dimoun i vin konmela deor, i annan tou sa bann issue ki, whatever, racism, et cetera. Me si ou solid dan ou kiltir, ou konnen kot ou sorti, ou konnen ki ou ete, ou kapab defann. Ou kapab defann ou, egzakteman. Ou kapab protez, ou kapab defann ou, i fer ou pli for, i fer ou pli solid konman en imen. Vwala. E ou stand strong. Wi, egzakteman. Sirtou letan nou pe koz lo nou pei, i annan en teks ki'n tonbe, "Hi Miss Carol, bonzour Christiana, ek ou de dimoun, konman zot sava?" Mon byen, mersi, zot byen, zot? Byen, mersi. Tre byen, mersi. Zot tre byen, mersi. I dir, "Please, how much is the ID book?" Akoz mon'n fek war la. Please, mersi, pas en bon lazournen. Mersi bokou, Christiana, Madanm Kalebi. Oh, OK, nou pe vann li 100 roupi. E i an vant kot Mize Listwar an vil, en. Christiana, sa ou pe vann kot Mize Listwar, konmsi mon dir ou pa tro tarde. Akoz i annan keksoz i ete la, si ou kapab desann ozordi menm, sot kot Mize Listwar, pran ou kopi, e parey ou dir, prezan ki ou war, wi, ti fer en lansman, e mwan osi letan ti fer lansman, prezan ki mon ti war, ler mon ti pe rod bann dimoun pour vin donn en pti pe plis leksplikasyon. It looks like a passport, wi, me selman i pa sa paspor, zis pa fer sa tronpri, kekfwa toulede i ansanm dan ou sak letan ou pe al vwayaze pour ou al petet al checking, olye donn the real passport, ou lev sa, me selman i pa tro en problenm, zis bann i ava dir, ou a dir, be sa mon pe garde, i dan mon posesyon, i zis met deor ou paspor, i fer preski menm, apepre menm lefe, letan ou pe gete, Msye Essack. Wi. Ou konnen, vre, i pa en paspor ki ou kapab servi kot imigrasyon. Byensir. Si en dimoun imigrasyon i les ou pase ek sa, i pa konn son travay. OK, se en joke. Me i en paspor ver en evennman kiltirel, en evennman ver ou rasin. I permet en serten pasaz, parey Pierre ti pe dir, i permet en serten pasaz entelektyel, eritaz kiltirelman, ver ou rasin, ver sa ki ou ete, ou bann senbol, i devlop, i evey en pe en sans apartenans dan ou, i konsolid ou nasyon. So, i en paspor petet i pli pwisan dan fason ki sa paspor imigrasyon ki donn ou, ki sa i pasaze, i permet ou sorti pwen A al pwen B. Me sa i en voyaz atraver ou sours, ou kiltir, ou rasin. E mon war li petet i annan petet, mon pe egzazer en pe, me petet plis valer. E sa ki nou kapab dir, se ki li, parey Msye Essack, si mon kapab azout lo la, se ki tou paz i ranpli. Tou paz i plen, ou annan everything ladan ki pe anmenn ou, sa i apel the journey. I pe anmenn ou lo en journey, li ki tou keksoz. Petet keksoz ki ou manke, ou pa ti konnen, petet ou pe asize dan lezidtan, parey nou dir, ou annan sa dan ou lanmen, ou pas en pti pe ladan, e ler ou lev latet, ou dir, be, mon ti a kapab al laba, ki paspor ou, se bann stamp bann pei kot ou pe pase partou, be sa i tou vre, parey dir, it's a journey ki ou al ladan depi premye paz, ou ganny son portre e enkli tou son bann konteni, son bann akoz sa i koumsa, akoz si sa, i annan preanbil nou Konstitisyon, i annan Lasanble Nasyonal, tou son bann deskripsyon, parey sa mes, mon si zanmen mon ti konnen sa bann zafer, be la ladan, i annan tou son bann deskripsyon, preanbil, nou bann kouler lo nou drapo, sa ki nou dir paviyon la, tou son kouler, kwa ki i reprezante, ki savedir kouler ble, ki savedir kouler zonn. I annan menm, i annan lyrics nou lim nasyonal, tou sa la, i annan ladan, nou koz nou lo fler, i annan lakaz, i annan State House, lakaz Leta, parey nou dir, ek tou son zistwar, depi tou sa bann letan, i falans, i neseser pour annan enn sa dan ou posesyon, gard li avek ou, gard li a ker, ou pti kopi, pase, aste, sof bann manmay lekol ki zot pour zot, zot pa pou aste kopi, zot pour zot. Annefe, Carol, pour eksplike, nou'n target bann manmay dan P5. Akoz nou santi sa nivo lenformasyon ki nou'n donnen ladan, e bann leksplikasyon, e manmay 5 an, in fini ariv sa nivo pour li kapab kapte sa. Apre, zot konmans vin, zot kapab konmans al en pe zot menm, ou konpran, even ankouraz paran pour ale, e sa ki nou ti anvi, ki zot in ariv dan sa midpoint between primer e zot pe konmans prepar zot pour al segonder, ki zot konmans kapte sa bann lenformasyon. E en keksoz ki nou'n mete dan son lentrodiksyon, i apepre, mon kapab dir, nou ti annan senk pti pwen ki nou'n mete, fer ou par, anba fer ou par, dan lapo sa dokiman. E en keksoz ki i dir lo dernyen, i dir ou partaz sa lenformasyon avek lezot dimoun. E nou santi en manmay P5, i kapab, si i annan en pli pti kot lakaz, i kapab eksplik ek son pli pti, ek son bann zanmi, e sa i rezondet ki nou'n target li a sa nivo. E byensir bann langaz, tradiksyon kreol, i bann mo the pli senp posib, pour mwan, zot in mete tradiksyon byen lizib pour kapab lir, en zanfan pa pou pran bokou segonn pour lir en mo. Zot pou kapab lir li byen akoz sa kreol, pa pou dir kreol sours, me selman sa bon kreol ki'n ganny mete dan sa, dan En bann rezon osi ki nou'n fer li trileng, se ki nou ti pe swete, mon pa konnen, fodre print ankor, ki par egzanp, nou bann leaders, ler zot al zot konferans deor, zot met enn de dan valiz, akoz i annan Angle ek Franse osi. I neseser. E ki zot distribye. At a glance, bann lezot delege dan sa meeting, dan sa konferans, i pou konnen se kwa Sesel, se kwa son kiltir, se kwa, i donn en brief lo lo son listwar, i donn en brief lo, ou konnen, son bann senbol nasyonal. So, at a glance, ou konnen, i permet esanz, i permet kontak, i permet koneksyon. So, nou pe swete ki nou ti kapab, mon pa konnen, supply, mon konnen nou bann o desider, lezot travel dan gouvernman. Egzakteman. E ki nou ti kapab met en pe dan valiz e distribye. Me mon pa konnen si nou, pour le moman, si pou annan ase. Se sa ki nou pe dir. Gete, sa en lot problenm. Bomaten la ki pe ekout nou, si ou pe deside pran kopi, sa zafer ase en pti pe an kestyon la, zis pase pran kopi, koumsa ou konnen ou annan pour ou, e si la prezan i pou demann print en dezyenm batch, bann la i ava gete, me selman fer sir ou ganny ou kopi. Byensir, mon pou les dernyen kestyon avek zot, lekspektasyon pour sa premye volim. Well, pour mwan, mon ekspekte ki espesyalman bann zanfan, zot pran sa a ker. I en dokiman ki nou'n travay vreman dir pour zot. I en dokiman ki nou ti a kontan zot servi li byen. Zot pas atraver sa voyaz ki nou'n met pare pour zot. E nou pe menm mazinen, kekfwa lannen prosenn, si nou arive ganny en pe sipor ek en pe sponsors, pour nou menm regarde lekel bann zanfan ki nanpli zot pti paspor. Akoz zot bann de dernyen paz, i annan en paz vid. Kot ou kapab kolekte ou bann stamp la si ou le, ou kapab stamp lo ou paz kot ou'n al vizite. E kekfwa fer li konman en pti konpetisyon. Pourquoi pas? Regarde ki en pe pri nou kapab ganny ek bann sponsors pour nou donn marmay konman en pti, mon kapab dir, incentive pour zot ale al vizite e enjoy zot paspor. Sa ki mon ti a kontan, vreman. E fodre ou konpran ki sa bann paspor i annan nimero. Li osi. Wi, wi, sa senpleman, mon krwar napa, me nou'n fer en kantite travay, nou'n asize. Nou'n devlop bann pti sticker. Sak paspor i annan en nimero inik. Inik. Bann ki nou'n distribye ek bann zanfan. So, sak lekol i annan son batch paspor avek sa range of nimero ladan ki nou pou kapab track nou lo nou record. Sa, si en marmay i vin ek sa paspor, nou konnen ki lekol i sorti. Akoz nou pou get lo nou record, nou konnen sa nimero nou ti anvoy Plaisance, sa nou ti anvoy Perseverance. So, sak paspor, i parey ou paspor ki ou travel avek, i annan ou nimero pour ou, sak paspor osi i annan en nimero ki nou met lo la, en nimero idantifikater, i annan 5 digits. So, ya, zis pour kontrol, pour referans. Vwala. En pti pe, ki dernyen lenformasyon ki nou'n kapab anmase ankor, i annan en nimero. Alor, si fer li pli gro ankor, konmsi parey ou annan en kopi, ou konnen pour dir ou annan en nimero, mon pou termin avek sa en teks, en konpliman ki'n antre, i dir, bonzour Carole avek ou de envite, bonzour osi. I dir, mon aplodi sa zoli travay ki zot in fer. Mwan, mon annan mon pti liv Konstitisyon, e sa nouvo, i en dokiman ki ou kapab gard kot ou ale e ansennyen. E osi, i kapab servi pour lemoman ziska textbook i pare. Bravo. I dir bravo, en konpliman. Mersi bokou. Sorti kote nou bann viewers la bomaten. Otomatikman, li'n fini pran son kopi. Alor, ou osi ki dan lakour, pa ezite e pa tarde pour pran ou kopi. Msye Essack, Madanm Kaliby, ti en plezir la bomaten pour ganny zot pour nou koz en pti pe lo paspor idantite oubyen identity passport avek tou son bann keksoz pour ou ki'n fini aste, ou konnen ki annan ladan. Me pour ou ki pankor aste, pran ou kopi, byen menm, koumsa ou a kapab asize, pran en pti, ganny bonpe lenformasyon, ta zafer ladan. Sa pti liv, i annan en ta keksoz pour ou kapab aprann. Parey mon dir, mwan, yer letan mon'n pas ladan, i annan keksoz ki mon pa ti konnen, mon'n ganny li. Alor sa, zis pran ou kopi. Me selman, ta travay pandan en an pour dezyenm volim, mon pa konnen keksoz pour ale, mazinen, bonpe resers osi in ganny fer lo la, pti portre, bezwen vey letan pour al pti portre, e bann zafer. Me selman, mersi bokou pour fer en piblikasyon koumsa pour Sesel, parey ou dir, nou ti'n vwar i ti en mank, me selman, pas en bonn zournen ozordi, kekfwa i en relief la ki'n sorti, me selman, lo travay pour dezyenm volim, li osi pe vini. En lot stres ankor? Non, mon krwar nou'n pas atraver, nou ganny leksperyans la, so nou'n pare pour pran lot an men. Bring it on. Wi, definitivman, definitivman. Cecile, nou ti pe koz avek Madanm Cecile Kaliby e osi Msye Gabriel Essack lo sa passport, identity passport, e zot toulede, zot de kordinater proze lo sa enn proze, me i annan tou en lantouraz ki'n asiz avek zot, ki'n kapab fer sa travay vin en reisit. Parey, si ler ou pran ou pti liv, lo dernyen paz i annan tou sa bann dimoun ki'n travay avek zot. Alor, sa ti nou topik konversasyon pour la bomaten.